Ӟечбуресь, нылъёс-пиос! Туннэ мон, Михаил но пичи Марик ӵошен тӥледыз тодматом строительной техникаен, пуктӥськон машинаосын. Марик, вера нылъёслы но пиослы, кыӵе тынад техникаед татын вань. Мынам. Ойдо радызъя, радызъя учком. Таиз. Мынам бетономешалкае, мынам экскаваторе. Хорошо. Мынам бульдозер. Погрузчик. Погрузчик. Хорошо. И КамАЗэ. Нош табере тодматом-а нылъёсты но пиосты радызъя котькудэныз? Тодматом? Тодматом, вай. Кызьы таиз нимаське? Экскаватор. Маиз вань со экскаваторлэн? Вера нылъёслы, пиослы, мед тодозы, кыӵе люкетъёсыз вань. Возьматы чиньыеныд. Солэн вань ковшез. Ковшез. Кабинаез. Кабинаез пушкын кин пуке? Водитель. Шонер. Маин ветлэ со? Питанъёсын. Шонер. Ковшез мар вылын возиське, кызьы со нимаське? Стрела. Стрела нимаське, шонер. Мар каре асьмелэн экскаватор? Копа сюез. Сюез копа. Мае ке пуктыны. Мар копаса, мае пукто со интые? Корка. Да, кылсярысь, корка пуктӥськом. Таиз кыӵе техника? Погрузчик. Маиз вань? Ковшез. Азяз маиз вань? Ковшез. Эшшо маиз вань? Стрелаез. Стрелаез. Крепениосыз. Нош улаз маин со ветлэ? Питанъёсыз. Озьы ик маиз вань на? Кабинаез. Кабинаез. Табере вера, мар каре та техника? Погрузчик. Ӟучен. Донга. Погрузчик шуом, донга. Эшшо? Эшшо? Ӝутэ. Ӝутэ, кытчы ке но? Ямае. Ямае яке машинае, грузовой машинае быгатэ поныны? И бетономешалкае. Мае понэ? Луо, песок понэ, о? Бетон дасяны, шонер. Таиз кызьы нимаське? КамАЗ. КамАЗ. Эшшо шуид на, со кисьтэ бере, кызьы асьмеос эшшо шуиськом? Самосвал. Самосвал. Кыӵе люкетъёсыз машиналэн вань? Питанъёсыз. Возьматы, азяз маиз вань? Кабинаез. Нош татын? Кузовез. Мар каре тани та машина? Ну, кисьтэ. Кисьтэ, а мае нуллэ? Песок. Корка пуктыны мар нуллэ на горд? Кирпичъёс. Шонер. Бетономешалка. Бетономешалка. Озьы ик вань солэн маиз? Кабинаез. Питанъёсыз. Таиз кызьы нимаське? Барабан. Шонер, барабан. Та машина мар каре, мар вайылэ? Бетон. Бетон нуллэ. Кытчы со нуэ та бетонэз? Стройкае. Стройкае. Мар пукто со бетонлэсь? Корка. Корка пукто. Шонер. Нош таиз бадӟым машина кызьы нимаське? Кран. Кран. Кран мар каре? Сутъя разные кирпичъёс. Блокъёс, да. Разные блокъёс. Блокъёс ӝутъя, кызьы сое ӝутъя. Возьматом, кызьы ӝутъя. Бергат, бергат калче. Выллань пуктӥськом. Но собере пуктӥськись коркае понӥськом, озьы-а? Блокез яке кирпичез. Маиз вань та кранлэн? Кыӵе люкетъёсыз вань? Верай, ну, пиослы. Бергась. Бергась площадкаез вань. Тоже таиз бадӟым кортэз кызьы нимаське? Стрелаез. Шонер, татын маиз вань, маин? Крюкез. Крюкез вань, окурик шуиське удмурт сямен. Маин со азьлань? Трос. Тросэз вань. Маин со азьлань-берлань ветлэ? Питранъёсын. Питранъёсыз ветлэ, нош самой йылаз кин пуке? Водитель. Водитель управлять. Крановщик. Крановщик. Мар асьмеос сыӵе трос техникаез али нылъёслы, пиослы верам, шараям, кин но уг тоды сыӵе техникаез. Нош эшшо асьмеос туннэ вераны турттӥськом вал нылъёслы, пиослы. Кранлэсь мар лэсьтыны луэ на? Кран пуктэ виль коркаосыз, нош вуж коркаосыз. Кия шарбабаен. Вань сыӵе техника, кудӥз нимаське кызьы? Шарбаба. Шарбаба, шонер. Нош али нылпиослы возьматом-а, кызьы со лэсьтӥське? Пиналъёс, тодӥськоды, со ма шарбаба? Со кран. Ойдо нылпиослы возьматом, кызьы лэсьтӥське шарбаба. Я. Мар кулэ луоз асьмелы со понна? Скотч. Скотч. Шар. Шар. Но? Качы. Качы. Кыскыты, кыскыты, мон собере вандо. Всё, тазьы, тазьы. Пумаз. Но собере кыскиськом, но мар кариськом? Вандӥськом. Вандӥськом. Тани тазьы. Шарен мар кариськом? Юнматӥськом мар борды? Крюк борды. Крюк борды. Кранлэн крюкез борды. Ойдо юрттӥськы мыным. Кут. И вандӥськом. Юртты. Пӧрмиз-а? Учкы, пиос, нылъёс, кызьы шокалэ. Ойдо возьматэ. Эшшо золгес. Азьланьгес мынӥськом но шуккиськом. И тӥяськиз корка. Всё, табере. Нылъёс, пиос, туннэ ми тӥледыз тодматӥм пуктӥськон машинаосын, строительной техникаен. Нош кельшиз ке тӥледлы милям видеоблогмы, гожтӥське ми вылэ но пуктэ лайкъёс. Ӟеч!